Öksürük. Кашель, а также второе значение простуда, воспаление верхних дыхательных путей. Однако это разговорное выражение не является медицинским термином. Примеры употребления слова öksürük. Boğmaca öksürüğü. Коклюш. Öksürük ilacı. Öksürük dindiren. Öksürük geçirici. Öksürük kesici. Противокашлевое средство. Лекарство от кашля. Öksürük şurubu. Сироп от кашля. Öksürük pastili. Леденцы от кашля. Öksürük nöbeti. Приступ кашля при какой-либо болезни. Öksürük krizi. Острый приступ кашля без особой причины. Kuru öksürük. Сухой кашель. Balgamlı öksürük. Влажный продуктивный кашель с мокротой. Geçmeyen öksürük yakınması. Жалобы на хронический кашель. Gün boyu öksürük. Дневной кашель. Hırıltılı öksürük. Непроходящий кашель. İnatçı öksürük. Постоянный кашель. Kronik öksürük. Хронический кашель. Kötü öksürük. Сильный кашель. Ruhsal gerginliğe bağlı sinirsel öksürük. Нервный кашель. Öksürüğe ait. Вызванный кашлем. Öksürüklü. Кашляющий с кашлем. Öksürük refleksi. Кашлевой рефлекс. Öksürük refleks duyarlılığı. Чувствительность кашлевого рефлекса. Öksürük tedavisi. Лечение кашля. Öksürük baskılayıcı. Препарат для подавления кашля. Öksürük otu. Мать и мачеха. Öksürük olmak. Получить кашель. Öksürük tutmak. Закашляться. Öksürük krizi geçirmek. Раскашляться. Продолжительно. Так говорится о приступе кашля. Öksürük yapmak. Вызвать кашель. Употребление слова öksürük в предложениях. Onu öksürük tuttu. Он закашлялся, он раскашлялся. Çocuk öksürük olmuş. У ребенка простуда. Ребенок простужен. Benim öksürüğüm ve biraz ateşim var. У меня кашель и немного лихорадит. Benim kuru bir öksürüğüm var. У меня сухой кашель. Üşütmeden dolayı genellikle öksürük ortaya çıkıyor. На почве простуды обычно появляется кашель. Öksürük için bir şeyiniz var mı? У вас есть что-нибудь от кашля?